C'est ouvert à toute personne de la communauté de communes ou hors communauté de communes, hein. Nos voisins ne sont pas interdits de participation, mais ça doit être des photos qui sont prises sur notre territoire. Nous avons un territoire qui est riche de ses différences, hein, entre le marais, entre la plaine, entre le bocage. Il y a sûrement plein de choses à découvrir que la personne lambda ne verrait pas, qu'un photographe va pouvoir présenter, et on va pouvoir se dire tiens, mais je ne savais pas qu'on pouvait voir tel thème de cette façon-là. Et puis accompagné aussi, et c'est ce qui fait un peu le charme de cette exposition, d'un poème ou d'une chanson ou autre.